Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu, ntosana salamu, ndo rimnika woni, o ujimilifu wanyu. Ngarombo Mungu ka emfumni ya leo ke mdjuha na mwanono, na furaha, na raha. Ridja pvanu, ridja rido mdjivizani. Sha, tsikandani mrongozeni maadui, na mdjeba tsisa tsindjia. Ye adui yahanyu tso yasa ndjia, yadje yani yamrongozeni mbapvi, ba kstira ba karina paro djolemewa, inu wakati ridjo dja pvanu, rono zambishiya nayi, soto djari djari zambe. Wakomori watukufu, ntosana salamu, ndo rimnika woni, o ujimilifu wanyu, Mwenyezi Mungu ko pvanu mliyo, nganyamu, nganywa mdjuwa na swiha, na nguvu za mwili, na mwiso mwema, na bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru, yairende ntsi ya maislamu, Mwenyezi Mungu ye makafiri walo hamwe ntsi, Mwenyezi Mungu yawasekuwe yawapvehe hule. Si rakubalika si maislamu, randzo ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu yarinike utukufu na ujamalifu. Haina mwana ya mkomori pvanu yaliyo, Mwenyezi Mungu yamnike nguvu za mwili, na bahati ndjema, na mwiso mwema. Mwenyezi Mungu yarinike zidjoka na hairi zidjo rifai, na sino umati wa mtrume wontsi pia. Wakomori watukufu, ntosa salamu ngamumnikoni, o ujimilifu wahanyu. Ninke watukufu hayo mdji nazaliwa, ko pvanu aliyo, wa Ikoni pia, haina mwana mwa Ikoni neko pvanu yaliyo ngena muonge mnono. Mwenyezi Mungu yatukuze le bawa lahangu pvanu liliyo, ka ngena muo pvahe nge mnono, ka leo hashindi hadjuwa, hende hafanye hazi ya wandru, Mwenyezi Mungu yamredjeze odahoni ha salama salimina. Biidhinillahi karima, uka Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ba mndru trende yadjuwa mbele, yange mndru yadjuwa mbele, o wasaya. Sha haina djuwa na zirihundre, o umati wa mtrume wontsi pia, surtout nde Komori yahatru. Wakomori watukufu, tsidja na mada mbili pvanu. Ye mada ya handani, nde ya Said Ahmed, ancien député comorien, yaka hunu Farantsa, yavotewa ni Wakomori, yako Assemblée. Leo, à peu près, mais 3 jours, 4 jours, tsimono nge Komori, nge hamwa meeting, parce que meeting ndi yalo niyo. Sha tsikana ndje nirongoze omwana mma hatru Said Ahmed, waka wavotewa député hunu Farantsa no Wakomori. Ako Wakomori ndo waka wahuvoti wendji, haina yakana nationalité. Said Ahmed huka votewa député hunu Farantsa, uka hamwe le jumba la mawakala. Said Ahmed kudja paro hima, wadjailiya mwana mkomori uwayi wa phrase. Sha c'est le contraire. O wazungu ndo waka udjailiya eshisiwa shaho. Ulioka wewe ushidjailiye, kudjaka ushidjailiya, sho o wanaswara ndo waka hudjailiya eshisiwa shaho. Leo Said Ahmed wende Komori ngao université, ngodjo unika Wakomori maelezo ka rihundre avantage, yani rishukuriye, rihundre avantage, pvo ilo she isiwa sha Maore, ngisho shirengwa ne Mfarantsa. Sha tsi redjeyi nidje nihwambiye bo Said Ahmed. Quel avantage raihundra pvo eshisiwa mwananyasi sharengwa ne Mfarantsa? Ngwambo wewe hundru avantage, parce que wana hatru, no wadzadze hatru, no wababa hatru ngwando wafamwe e bahari ya Maore, ani yo nde avantage, bo Said Ahmed, wahadja, udjiexprime wo pendant 5 ans, wavotewa no Wakomori, Wafarantsa, walo hunu, watsubala mba faida itsoka yontsi, waonese mwana Mkomori, o wakati waka wavotewa député. E façon wadja udjiraisonne wo, hamwe université, faux université ya Komori. Djeli wo Said Ahmed, e namna wadja pvo udjiexprime wo, wakati waka mwe le jumba la Assemblée hunu Farantsa, uka ushindi uka udjiexprime, e namna wadja udjiexprime wo yapvo, ridjo karamba ka we mdrume. Ridjo karamba we dhwamana. Enda one, e mwanamshe, Estelle, mdrumshe wa zifu bazili bo Said Ahmed. Wakati yandjia Assemblée nationale ya Farantsa, yo oze, hasubuti, harongowa, Ezi mwarandjeo, même kazitsu arrangé Farantsa. Sha ye usubutu himi a osé ledji harongowa eze problème zihundrao mwe shisiwa sha Maore. Parce que wa Maore wamvoti. Wa Maore wamlindao na mavuna. Wo nde mdrumshe, bo Said Ahmada. Said Ahmed, dji Said Ahmada, dji Said Ahmed. Said Ahmada. Wewe, kudja paro yenda o Assemblée nationale ya Farantsa, wasubuti waheze ledji. Parce que ukauriyo wazungu. Hau panda ya 5 bo Said Ahmada. Udje urambiye intérêt e mwana mkomori yayihundra wakati waka wavoti wa député. Parce que wamdjokana, wo wendji waka wahuvoti, wakati wakaenda député, wao ndo wakomori walo hunu walo na nationalité. Apvo nge leo inu, nyi wana wa Komori, namwishiye wo unafiki wa Said Ahmada yadja yapvo yadja djiexprimer wo. Hauka wakomori wanu wanafiki. Be swe suku wandja lekoli wakausoma, wazungu wawe mashishiyo, wabuwa ye mashishiyo, wabuwa ye shehitswa, wakawishiya izo wakausoma. O wangazidja wabuwa hindri, wabuwe ze mfinyizo zahao, ukaundjia mwe malingo yahao. Hauka djeli mkomori hakausoma. Habwe shehitswa shaka dja nyama djau, leso msomo udjo kaundjo ho utswani. Sha kodja djondjo dingoni, yamwele malingo yahao, malingo yahao. Apvo leo, wana wa Komori, Said Ahmada uwo, tsi nde udjo kaudja yamnikeni explication, yamnikeni msomo. Hauka wakati yavotewa, na mamdjuko wendji wamvote, nde mashababi wana wa Farantsa, walo na nationalité française. Wao ndo wendji wamvote. Tsidja nuzise bo Said Ahmada. Quel intérêt? Faida hindrini bo Said Ahmada wanoke mwana mkomori wakati waka député? Leo, e faida waibaliya ngodjo unike wana Komori ka ani mkomori yake fier, we shisiwa sha Maore sharengwa. Wono Estelle, Estelle, nguwano, bo Said Ahmada, e shisiwa sha Maore shike shifarantsa. Wakati ka wewe, wakati wendo hamwe Assemblée nationale, kudjashinda wahima wadjayi, e shisiwa sha Maore sharedjea hamwe ntsi yaho, bo Said Ahmada. Ila ndiyo raka hulinda, wakati wakomori wahuvoti, wakaenda hamwe Assemblée nationale ya Farantsa. Na wakati wahenda, hata e madéputé wananyuhu, kwadjaka udjo kabala ngasina député mkomori, bo Said Ahmada. Hauka honde yapvo, ukapicha. Kapvatsi hata mwana mkomori yahundra faida wakati wanda wa député. Na pvala uvotewa, wana Komori wahundre faida. Uvotewa, ondo Assemblée wende wadjayi e shisiwa sha Maore shiredjeyi hamwe masiwa hatru haukaya, ridjuha rihundru ces quatre îles. Sha hwende, ubayi hanywa. Hauka wakati wandru wakausoma ye ankili, uhundru wandru wasa wasomo ngwarohao. Wakati wandji wakaenda wasome, udjihundru hamwe eba weshe, uhundru e mafundi waroha, udjihundru nde tableau nde ihwangaliyao. Apvo nge bo Said Ahmada, kuna udja udja, urenge biye use Komori, udjo imilio wanazioni wa Komori umwambiye ndrabo. Wanazioni mlo hamwe la fac ya Komori. Na msubuti mumrongoze Said Ahmada, mumwambiye bo Said Ahmada, uka unome wa député, no wa Komori ndo wahuvoti. Wakati wakaenda mwa Assemblée nationale ya Farantsa. Kutsina hata mba faida wabalile mwana mkomori bo Said Ahmada. Leo udja, ngwendo Université ya Komori, e faux université. Wendo wambiwa na Wakomori kana wadjibiwa pvo shisiwa sha Maore sharengwa ne Mfarantsa. Izo tsi ndizo raka hulinda nizo. Rika hulinda suku wavotewa wandjia mwe le jumba la mawakala la Farantsa, udjayi utitsulwe siri no wa Maore. Yo ndiyo raka hulinda bo Said Hamada. Nguono extrait. Havotewa mandanga. Havotewa manda mbili. Bo Said Hamada. Ye mana extrait yavotewa manda mbili hindri bo Said Hamada? Parce que c'est une femme de parole. C'est une femme d'action. Même makalima yahe. Katsurengwa hamwe Assemblée nationale, sha nguoneso le dji lahe mndru mzade. Sha wewe, uvotewa manda ya handani, e manda ya pvili Wakomori wahurabiha. Wahutowa pvontsi, kudjaona hata bulletin. Wakati randise manif, hudjipvwa hudja pvala ngodjo wadai Wakomori kwa Komori ngwadjo ka huvote nkado ya pvili. Kwadjadjo huvote nkado ya pvili, parce que nkado ya handani wavotiwa, karidjaona hindru tso ntsanga vumbi na malamafu. Sha wono Estelle, tsola votiwa no wa Maore deux fois. Parce que même ze ndrongoo zawo kazitsukiri, sha ikakiri, yendja mwe le jumba la Assemblée nationale, yo uheze le dji. Hahushindi bo Said Hamada. Mndru mshe mabele hahushindi, wo uone kandja mwe Assemblée nationale. Estelle. Il se lâche pas. Yo uhima bo Said Hamada harisampanya si Wakomori. Haritomo manani si Wakomori. Harilapviza harirende tsi hindru Estelle. Bo Said Hamada. Sha hayiri. Wo ilo kudja votiwa manda ya pvili, wenda wangara Estelle, babe se udjo wangara Estelle, urideye si Wakomori. Bo Said Hamada. Haka nyi Wakomori, enu nyinyi Wakomori nyi kamfanya na wandru. E kabila hanyu, kabila ntsudjuwa ino kabila hindrini. Après leo Said Hamada, kweli udjinike kilo. Udje Komori. Udje wambe ngonikwe mwana Mkomori leso. Sha wana wa Komori, wao malaba, wadja ngwarongozwao ni magedze. Ndawo bo Said Hamada, wanaume wavotiwa député, waka mwe le jumba. Wakaundjia mwe Assemblée nationale watsuparo. Mndru watsuka udjo ka pvala ngapvo Mngazidja pvala. Na pvala uvotiwa no Wangazidja. Hata ngapvo watsu wakahuvoti, watsuka hudjuwa, sha watsuka hunike honneur en tant que ula Mkomori. Inde mana kwa Komori, kwatsina usiku wadjo mnikani uaminifu. Parce que kamtsi ma solidaire, nganyi wanafiki. Leo Mkomori ngutsauo, yarenge bulletin yahe, yainike mzungu, yamrende nayi, ne yatsinike Mngazidja. Hauka hayiri mrerelwa nayi ni mdjeni, ramrerelwa nayi ni mbapvo. Said Hamada kweli ngodjo hundra kilo. Undjia mwe université ya Komori, wana wa Komori wakentsi wado hishiya izo wambao. Wana wa Komori, na mwende mwatsahe e tarehi ya Said Hamada, e manda yavotiwa, maha mitsanu yavotiwa ni Wakomori hunu, yendo ha Assemblée. Kadjashinda yadjayi hata kototija he mwana Mkomori ya mtio ha majishioni. Leo Said Hamada ngodjo yapvo. Udjo wambe kana, nganyi ma fier ba, e Farantsa harenge shisiwa sha Maore. Hayiri pvo Mnyezi Mungu yakahutowa Assemblée nationale kabula ra Estelle yedjenda. Parce que djeli bese ukapvo wakati Estelle, udjo kanga ra Estelle mndru tomwa manani mndru tsweze ngosi wa Komori. Rewe Said Hamada, farete na mziye madzi mnyaone marapvya mrapvya barile mwananyi. Kale wo mndru mshe Mkomori katsurongowa. Tsi ndasi, si udja pvanu ridja rido mwambiyani. Said Hamada wo mndru avotiwa député, wa Komori wahuvoti. Watso Mkomori yatowa usifa ndjema zaho. Wako Assemblée Nationale, mndru atsupara le shele djilaho. Ushindwa ni Estelle. Ngono Estelle namna ko urindritsa ya Assemblée Nationale kandja pvala. Ila ne namna mndru mshe, mwanadamu, yaniko aminifu ne population yahe. Wewe uniko aminifu ne population yaho bwese damada. Wende udharau ye population yaho, na hanga mwambiyoni. Uruha yapvo mandanda ne, wende usi Komori. Mdjomba haho. Mndru wa mbe, papi, wo yambwa Athumani Mpwashiba, hwende henda hukaza le kulabu. Hautowa ye ankili ila watsukaniwo wakati wavotwa no Komori wandru Assemblée. Leo inu udja iho, mbe mra wautowa madharau, murongozi wa Komori namna mwandzao mbalo ulaba no ugedze, no umasaha, mdje mwambe ngamniko wana Komori leso. Sha, wana Komori wawarendi hama labarano wawazaya. Haka kapvatsi mwana Mkomori ulo na ankili. Hako wadjomba hawo, ne wababa. Walo malaba, apvo kwa udjwambe, wono le trindi. Lilo drohe, apvo ngodjuwe ndrovi. Haka pvala trindi dene, delizao ndrovi ndene. Sha trende, trindi trombe, lotsoza ya ndrovi trombe, bwese damada. Ngala Estelle, tsola votwa manda mbili. Parce que même ze ndrongo zahe, même Maore ngwa souffre wo, sha wa Maore ngwa ma fier. Parce que Estelle yendjo Assemblée Nationale yo subuta heze ledji. Apvo nge bwese damada, faut arrêter. Tsidja mrengele bingu, ndo fanyise shipvandre sha ntsi. Bwese damada udiwaza. Ka uvotwa manda ntsanu pvanu wa Komori. Madzihindru wafanya mwana Mkomori, kutsina. Apvo nge ka, ngwandzo udjoni kwa Komori walo iho walo malaba leso, hairu rengele so ubishi oredje udje Farantsa. Bwana Komori pia wasa mnabuwani. Ula Komori, ula Farantsa, udja Farantsa, kudja subutu wa mile Azali, wa made Azali, il faut que vous changez e comportement ulo nayo. Sha hudja, wende ubwezi fuba, haukazele dele, haukazele kulwabu, hautowa ye ankili ila watsukaniyo. Ziyo apvo. Ndje ndrongoze wanao mwalo mwema pvanu. Mwambwa mzimba hadeziwa. Ngamumrongozoni nyi wandru mdrongo mwema pvanu mwamba mzimba hadeziwa. Mzimba kadjadeziwa, pvanu il faut comprendre. Pvanu ngapvo wandru, watsongo udja pvanu wadjideye, ngapvo wandru wadeziwao. Mzimba kadjadeziwa. Mzimba hadjideye. Haka tsono handani hadjadjibwa limiliyo. Tsi wona nkada pvili hadja pvanu hadjadjibwa limiliyo. Ngapvo yadja pvanu, yadja habari mzimba, ula mbaba wa wana, we dada. Ma Muslimu, ula mdzadze wa mwana. Lulu, wa Ikoni na Mwandjuma, wala wadzadze wa wana. Eka mzimba ye mbaba wa wana, bahi wadzadze wa uliliwa pia. Wala wazalwa. Barika udjari mwambieni. Mzimba, we mndru ambwa somo droit, e avocat. Na avocat, yo utsaha upvanwe haki iliyo. Avocat ya kweli, avocat ye vrai avocat, yasoma droit. Sha tama nde avocat yasoma droit, yadjuwa droit, yadjuwa sharia, yadjuwa ko pvanu pvanu ngapvo ndrabo, pvanu pvane sharia shinu kashidjaka ulazimu shike djau, nende ashidunga. Yapvo wo tsi avocat. Na mkeradhi, nyi wanaume mdrongo ima pvanu mwamba ngamdjo mdjibu. Pvalwa mzimba, we avocat, we politicien. Na politicien, politique, uwe karede na ifo yadjibulwa. Mzimba we avocat. We kabla okadje yake mndru wa siasa, sha somo droit. Hapvo mzimba ntanki aone ntsi ngele sha ombwani. Entsi ya Komori idishiliya, rana pvo mwadishiliya, nyi mdrongo ima mwarenge ondroze défense. Mzimba ilazimu ambe no, ngamdjivuru. Ba, endziya inu, e sirikali wadunga, inu tsi ndziya ndjema. Apvo mzimba ilazimu yadjivure. Sha mzimba hakontinya ngwendo. Ye angaria, ani, tanki hasomo avocat, hende angaria, yala magondzi warenda we ntsi nayi, ya mzimba yahisiyo. Ka ntsi ngendo nayi, sha hakaza ngwendo. Hadungu. Yapvo, mzimba, emana djo vumbura na pvukana we mndru wa droit. Na mndru yasoma droit, we uka mwe droit. Na mzimba, ambe avocat, amwandzo mnambiye mndru mzimba yamdailiya hata harumwa ye mahakama ya Komori, yaganye. Mtsidiwaze ka mzimba inu wakati yandjo mahakama ya roha, yetso amba kapvatsi sharia, entsi. Na apvo ngodjo amba kapvatsi sharia, kapvatsi kanuni za kibinadamu, sha yetso abidi wo umona pvapvo hende haredjeyi. Na pvala hasa djirezoni hamba kana, entsi ketsina droit, wakati windji na mwende mwangaliye mzimba, mweze interview zahe piya. Ekala wo mahakama, ahundru journaliste, hamwimisa pvala ngu mdjudjo, mzimba kadja paro, c'est rare. Ukubali ka e mahakama ya Komori ngayendao wa kihaki. C'est rare yako kubali ka e mahakama ya Komori ngayendao ndzia za kihaki. C'est trop rare. Sha yapvo, etso abidi wotso mona, hende hashandjo ulima, ama mndru ulona nyilime ndraru. Mwana za juzi. Za Assemblée. Enamna roha djaka udji exprimer. Ye hamba hindri avant wendo Assemblée. Hamba wonde yawaniliye eze haki za kibinadamu za opposition. Sha hendo Assemblée kadja subuti abwe hanywa ya djayi. Sha hadubo pvondze, hadja ngudjire mkana entsi ngendo nayi, ani, kadja paro ona ntsi itsona sharia made entsi yahatru, entsi yahatru ketsina sharia. Na apvo maudu ngudjo redjeyi Assemblée, ende. Halafu tsidjani muzisa nyinyi wandru mdrongo uhima. Mwona mndru wa daula pvanu harongoziwa. Mdja muhimi ngamwandzo mdru arenge défense. Na wo wodja apvo ngwadji exprimer wo, wo udjuwa ka pvala ngwarendo nayi. Sha ngwafanyao. Mzimba, ika ngena lettre ya Kamal Rodj yahe, yo kedja concerner ne siasa. Eka mzimba, habuwa société, harenge mndru hazi, yo kedja concerner ne politiki, bo wadjinga washonga. Politique na entreprise privée, yo kedja concerner. Pvalo mzimba, leo nunga pvwandra pvala ba habuwa lettre ya Kamal Rodj harenge wandru hazi. C'est pas votre problème, yo problème yahe, karenge mndru hazi ngumrumo. Parce que emana wa lettre, hawa harenge yafanye hazi, yarenge wandru hazi yafanye hazi walipvwa. Pvalo, bo wadjinga washonga, usaidiya mndru, na mndru buwa entreprise, yarenge mndru hazi, yo kedja concerner na politique, yo kedja concerner na daula. Mkiradhi, bo masauvage ya shonga inu djo dja pvanu, haishiya mndru wa siasa wavumbulwa, yahimiya heze zidjonga. Na mwende kakoni nganya mndri, na mwende wambiwa na zidjomba hanyu wao. Waredjeo mazambani hawo ndo walime. Wakati yo kwana hundra mndru pvanu ya wamanke respect. Mimi kamdru dja pvala dja ni manque respect. Hawa ndeye, je n'ai rien à foutre pour lui ou pour elle. Parce que nde ntsi yangu ngamwidjailiyao. Mi ntsina na mndru yadje pvanu yadjambe nguni remo, bahari ngamdrongo ngambeze daula ngendo nayi, nimconsidère nimdjibu, kola tsi Mkomori. Wola mtsu mcompare ka ula Mkomori. Parce que wono pvo mimi nilo hunu Farantsa, nifanya uhazi, haina mwezi nilipvwao, nilao wakati nandzao, niuniyao mwenje wakati nandzao, nirumiyao madji wakati nandzao, nitambihao, entsi yangu pvwendo nayi, ngamdjo wele dada drohe ulo Komori, kapvo ngotambiyo plus que moi. Sha mbapvi nakandza ndjeni mrongozenyi. Eni yadja pvala twamba mzimba. Pvanu mzimba, yeye ngukubali ze défauts zahe, mais c'est ça le problème. Mzimba ngukubali ze erreurs zahe, hauka hata juzi, ahimiya pvo adjiexprime. Kana entsi ngendo nayi, Apvo ngo mndru Hamadu wowo, kapvadjodjela wana msheshele, wadje warenge défense ya Mzimba. Mzimba, c'est un homme d'État. Mais si un homme d'État hafanya nayi, ngaridjodja pvanu rambe hafanya nayi. Walo. Hauka wao ndo warendao nayi, ema un homme d'État, wao warende ha maasasi, warende ha wedzi. Un homme d'État yarenga mzinga yarema mndru yahafa. We un homme d'État, c'est un homme de assassin. Ngamdjo hamba Belu ola un homme d'État. Non, c'est un assassin. Ngamdjo hamba Azali c'est président. Non, c'est pas un président. C'est assassin. Ngamdjo hamba Yusufa Djihadi ola, non. Pvanu Komori yahatru, karitsina wandru un homme d'État, ngasina un homme de assassin. Namna ndiye mndru ulwa mwe sirikali ya Azali, utsozi raili utso anyui. Pia, warende hama anyui, warende hama katili. Ndo wanadamu, wauwa mndru, warongo shonde, wapvwa mndru mashishiyo, wapvwa mndru dhakara, warenge, wampvwe mafu, warenge sachet, wamtriya, wendo watsimbi ngama, wamtriya, wamfiniha. Waonda omdjo yapvo mndru abakana c'est un homme d'État. Pvali kweli nyi magondzi raha nawo. Pvali problème. Mzimba waye hatsodja apvo, halaani zitrendwa zipvira harumwa entsi, même ngodjo kauredjei maudu. Ende hawangariye, sha halaani eze ndrongoo mbi zipvira harumwa entsi. Na apvo ngodjo redjei maudu, ende hawangariye, parce que waye fundi mongoni mwe, wende akausomesa ye stratégie yahe ze ndrabo yahe manipulation Mzimba. Sha itsodja pvala hadjambe ntsi ngendao nayi, mwono juzi namna ko assemblée, e namna kaudji exprime. Ngapvo longa pvabula omshesheli wadjo heme wamdjailiye. Hein? Kayi Mzimba, c'est un homme d'État. Hein? Haparo hima apvo hareme ze twabiya mbi zipvira harumwa entsi. Mzimba ye avocat, namna ndiye. Mzimba, ye mndru yaparo kana problème. Amwe ma avocat pia walo Komori yaparo djailiya mndru ya gagné, kadja paro. Ye société mafia, irumilwao ni papi na mami, wotsodjuwa warenge mndru ola wamtriya wamfungu wamtowa. Pvala ngamwono uka ila haki. Sambi yafungwa pour rien. Salami yafungwa pour rien. Na pvo Ashimadji yafungwa pour rien. Na pvo ngwafanyao mbi za tumba mpaka. Za shina haramu, pvwalwa na haramu, rana wawo. Halafu, namkeradhi, bwana magondzi mdrongo djapvo, modjailiye o wana haramu aramaini wanu, msitope mbapvi. Ba, wakati ngamwendao tanga mdepasao ze borno. Kutsuona, mndru yanomewa. Hari pvala anomewa ministri wa délinquant. Wono mdjini hawo, wende wareme makotsi na gagaga na salale. Yo nde mana rikohamba kana Ikoni, ula mdji wa kifaume. Hauka Ikoni papi hadja tambidi ya pare. Kamdja paro na cadre, wala notabilité, ya hima apvo yamba Azali aritini atambidi ya pare. Azali ata pare, yau yahe mapesa. Yau tsi yahe. Sirikali ndo watrao pare wo malaba ya shonga. Sirikali ndo watrao mwenje wo malaba ya shonga. Sirikali ndo wasomesao. Sirikali ndo wapvia unono wo malaba ya shonga. Na izo pia kwatsuzifanya. Sha ngodjo ona sirikali walipve mndru, ha wandru walipvwa. Mfe. Ibali kwa mtsutsa pvo mwafanya hazi mlipvwa. Badi ye udjofanya hazi ngudjolipvwa. Hani yoyo ukamudjuza ka wandru walipvwa, ushiari ulilipvwa. Nge yapvo yoyo itoneka mfanya hazi mlipvwa. Kula nu malaba, pvale Komori inu koli inu ndilo. Wakaurenge Komori, waikaze Komori, franchement karidja waswami. Wakaurenge le dzina wakaza nde Komori. Non, karidja waswami. Watsuka watsaha dzina, djindru djina walikaza. Halafu le wayinu, wabwe wandru pvanu kari alimiliyo harongwa naye. Alimiliyo harongwa naye. Ngepvo alimiliyo yade ya Mzimba. Ye wewe, wandzo udjo urongowe, ye ntso mrezone alimiliyo. Sha ngodjo ukentsi wambe mbi, rana zila alimiliyo yahamba. E yapvo différence yao na hindri. Apvo ayiri, alimilio raha nanyi. Ngotsona mndru pvanu, hami ngudja de mndru, harenge shaidwa shahe, ne sha mdzadze wahe, ne sha mbaba wahe. Hadja ngwandzo yashinde mndru, hadiwaza kabala yeye ngena zidwa zi. Rana zila wadjadja yade yaola. Hama pvalu kartsurambulana. Mi pvo mi tsamba. Nala mudjo dja pvanu hadjamba ngwandzo yansake, apvo nadjuwe ka neno tsi ngamwinyi koko makoshi. Mdru dja pvanu hanivumbuwa. Haba djine le dzina lahangu. Yapvo nake sûr. Kaye noti ngamnyiko mami. Eka pvwa baki mba uwayi nimnike papi. Apvo nge, mi tsolo dja pvanu, ka, enu wandzo amba ari nimdjiye usiku nimlazo pvontsi nimsakade, na tsodja pvanu yanivumbuwe. Ba mimi amba ari mi ndja paro kati pvanu, mi umwambiya nare dandzi, baba ye mdzadze. Bari arentsi okra pili, na mwangaliye mdzadze hama ndola. Yandjiya mweze sali, eze salon za Moroni piya zimwiyao. Hata sisi, rondjia mwa sali, amwe ze salon za Moroni ngarisukao, ritowe 10 000 francs, riwanike, apvo baki 5 euros au 6 euros, sitoma na mrenge pourboire. Wonda si, rabasiwa nayi, kodjwamba hari zéro damu. Hata ze salon za Moroni, zalemwa naye. Haina mndru yamwona tsamba tsuwo, kalipvi. Nde mana tsole za nyile zahe zarende hama nyile za mdjufumu. Hauka ze salon za Moroni zilemewa, mdzadze hama ndola. Udjikazo. Kari mndru mshe wa sase. Yandjo salini. Amwa sali. Salon de coiffure yasukao, yatsotur kuvero, yatowa yalipva. Yo urisa. Halafu kamtsutsaha ridje pvanu, ridje rizambe. Na mwone apva ina mnali. Ngama hindri. Na mwambe nyinyi wa Komori, apva habari ngufano na hindri. Ngufano neze mpunda za Mwali apvaha. Hauka ze mpunda za Mwali mwone le puza tabisa pvala zo kazido yosiwa. Hauka hunu ze mpunda zo uhosiwa kahunu ngizo ngapvo madji. She za Mwali, bahe ngutsofanya ze mpunda za Mwali. Kabisa bakana. Hani mna idjomba, udjo dja pvanu. Handandza ndjiye. Ayi. Apvo amba ari kadjepva. Wewe wamba koko makoshi, mami, kadjepva. Ka nyinyi mlo Komori, ngamwona uka ze ndrongo zipvira Komori. Ngazimwarandjeoni? Non, sisi non, kazitsurarandje. Apvo nge nyinyi mdo dja pvanu. Mwandza mrenge, mfanye intervention ya Mzimba. Pvanu Mzimba wonge na hanyo ngodjo dja djibu djibuliye. Pvanu Mzimba, na mwende mwahimishe Mzimba izo akamba djuzo ensemble. Ba hata yeye, nguremwe daula. Même ngudjo kaukauha, yende yawaredjeye pvapvo yawangariye. Sha ngutsodja pvanu hasakaji. Hafuli wenu ngodjo ono mndru adja pvanu. Mzimba mbaba wa mwana. Ah bon? Pvala mdzadze Gazo. Na mdzadze Muslimu. Na mdzadze Fayadi. Na mdzadze Bapale. Na mdzadze Salimu, na mdzadze Mutsu. Wala tsi wadzadze wa wana. Wandru wa hudjala mwa, nyi wandru mwahema pvo mwamba namna yo Mnyezi Mungu yamrumane yaruma Gazo. Bahi leo tsi kwa bisini, tsi sha mna idjomba tsuwo, ko besa pvala ngena wade wa pefu, nguna bio kanayi, Gazo ila balle perdue, mwa hudjala yare mwa balle perdue hunu pvahe. Sha ndjamba nafasi. Ko mndru wotsi ko mwana mamndru ulo na wade wa pefu. Hadja be hima be kene andeni, ole mdzadze hangu. Au djoka unuswa ni wade wa pefu, djena bari ye mdzadze. Djoka udjo ndo mwangariya. Apvo nge. Yo nde message rakandza djere ntsi pvanu rimwambe ni kana pvanu, tsi karidjarwa urudi. Ani udjo dja pvanu lwandza rongowe ngaridjo randje. Ntsitse shuhuli. Ba ngasi pvanu, komba kontsinye, tsireme vaccin, inde ntsi yahatru, ngaridjo iwanili hata, hauka kapvwana dadja kalipvo. Komba kontsinye. Wakomori. Namdje ba, adui wahanyu tso handjiya. Adui wahanyu handjiya. Mi adui wahanyu, sha mpaka. Mpaka na mi nanyi, nde Komori yahangu. Mpaka e Komori yahangu niheze dju. Ntsurantsi Komori yahangu, yalwa ni mavwayi, ni madélinquants. Tant que moi je suis comorien. Apvo nkamba hangu kontsinye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaula haki.